Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Gufran Haq, tentunya di channel kesayangan kita Guftaidi. Di video kali ini Guftaidi dikirimin keyboard gaming dari brand Armageddon. Jadi bener-bener dikirimin dan tipenya itu adalah MK7C. Kalau dilihat packagingnya sih sepertinya mekanikal sih. Tapi sebelum kita lanjut video ini, kalian yang belum subscribe silahkan subscribe dulu, dan kalau kalian sudah subscribe pastikan klik tombol loncengnya, dan kalau kalian sudah subscribe dan klik tombol loncengnya, saya ucapkan selamat menonton. Nah, di depan saya ini sudah ada penampakan dari keyboard Armageddon MC7C. Langsung aja kita review keyboard MC7C-nya. Kalau dari boxnya ini menggunakan kardus seperti merek lainnya juga, dengan warna yang dominasi hitam dan juga kuning. Dengan gambar keyboardnya di bagian depan dan bagian belakangnya ada informasi tentang spesifikasinya dan fitur-fitur apa aja yang ada pada keyboard ini. Kalau kita buka boxnya ini, di dalamnya terdapat pastinya ada keyboard Armageddon MK7C, terus yang kedua ada keycap spooler, yang ketiga ada switch spooler, dan yang keempat ada 3 Bluetooth cadangan, dan yang terakhir ada user manualnya juga. Kalau dari segi desain keyboard Armageddon MK7C ini memakai full layout dengan 104 tombol. Bahan yang digunakan pada keyboard ini walaupun hampir keseluruhannya menggunakan plastik ABS, tapi ketika dipegang untuk build quality-nya lumayan cukup solid dan juga lumayan kokoh. Apalagi ditambah dengan keycaps yang memiliki fitur Kevlar Tech yang membuat keycaps pada keyboard Armageddon MK7 ini tidak gampang pudar atau luntur. Jadi yang jarinya mudah berkeringat atau mudah basah, gak perlu khawatir keycaps keyboardnya ini akan pudar. Sedangkan di bagian belakang keyboardnya terdapat penyanggah keyboard yang membuat posisi keyboard bagian atasnya bisa sedikit terangkat. Dan juga ada rubber fit anti licin yang fungsinya agar si keyboard ini tidak mudah tergeser atau tidak licin saat kita gunakan. Nah, untuk switchnya, keyboard Armageddon 7C ini memakai blue switch Atemu yang kalau saya pribadi memang suka dengan switch yang berwarna biru karena kayak clicky banget dan rame suaranya ketika kita pakai bermain game. Switch blue ini juga diklaim mampu bertahan hingga 50 juta kali klik. Jadi lama banget bro rusaknya nih bro, karena 50 juta kali klik. Mechanical switchnya juga bisa di custom atau diganti. Jadi kalau kalian mau ganti ke brown switch atau ke red switch dan ke black switch bisa banget. Dan juga support dengan semua tombolnya. Keyboard ini juga sudah dilengkapi dengan fitur anti ghosting yang bertujuan memaksimalkan beberapa tombol keyboardnya dapat ditekan secara bersamaan dan tetap memberikan input pada komputer. Lanjut kita bahas di bagian kabelnya. Dan untuk kabelnya ini masih memakai bahan yang standar aja. Sayangnya bukan braided, mungkin karena keyboardnya ini tipe lama mungkin ya. Dengan panjang kabelnya sekitar 1,5 meter dan dia memakai USB Type A. Sayang sih di bagian kabelnya, padahal di keyboard-keyboard zaman sekarang itu apalagi tahun 2020 dan 2021 keyboard itu sekarang pakai kabel braided. Tapi Armageddon 7C ini belum pakai kabel braided sih, sayang banget sih. Kabelnya masih santai-santai aja sih. Bukan keyboard gaming namanya kalau belum RGB. Untuk RGB sendiri keyboard Armageddon MK7C ini sudah dilengkapi dengan 12 efek backlight. Untuk mengubah atau mengganti mode warnanya ini dengan cara tekan tombol lampu yang ada di bagian keyboardnya aja. Nah, keyboardnya ini memiliki 3 tingkatan kecerahan, dan untuk setting tingkatan level kecerahannya dengan menekan tombol FN plus tombol arrow up dan tombol down. Untuk jenis cahayanya ini masih menggunakan LED spektrum dan belum RGB. Menurut saya pribadi RGB yang dihasilkan ini tidak terlalu terang juga, jadi lumayan redup. Jadi kalau kalian tempat terang seperti ini itu nggak terlalu kelihatan, tapi kalau kalian pakai di tempat gelap kayak setup kalian tuh kalian matikan lampunya, mungkin kelihatan lumayan jelas RGB-nya. Kesimpulan dari video ini adalah kalau kalian lagi mau cari keyboard di range harga 300 ribuan dan sudah mekanikal, sudah RGB, ini bisa jadi salah satu pilihan kalian karena dengan budget 300 ribuan kalian sudah mendapatkan keyboard yang layoutnya lumayan besar dan juga pastinya RGB dan pengatur RGB-nya bisa kalian atur. Cuman kekurangan dari keyboard Armageddon ini adalah di bagian kabelnya, karena kabelnya
Di zaman sekarang itu kabel-kabel keyboard sekarang itu malahan pakai braided semua, dan ada yang lepas pasang, ada yang pakai tipe C, tapi Armageddon ini masih pakai kabel biasa. Mungkin kedepannya Armageddon bakal ngupgrade keyboardnya, kabelnya pakai kabel braided. Dan overall dari semuanya sih lumayan worth it kalau kalian beli keyboard di harga 300 ribuan. Jadi ya dengan bahan plastik ABS dapat harga 300 ribu RGB, ya mau komplain bagaimana lagi, masih worth it sih karena harganya terjangkau banget. 300 ribu dapat keyboard mechanical, RGB, dan full layout. Nah kalau kalian mau tahu link pembeliannya bakal saya taruh di deskripsi, dan apabila ada kekurangan dan masukan dan kalian mau ngasih tahu review selanjutnya apa, tulis di kolom komentar. Saya bukan Hak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.